Pangkem paima ro ari parpudi. Amen. Martua do angka na mate marhitehite Tuhan i, olat ni on, olo ninna tondi i, asa maradian nasida sian angka ulaonna, ai na mangihut tu nasida do angka na niula nasida. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Amanami na di banua ginjang, Ho do Debata nampuna hami ro di sude ngolunami. Sai lehon ma hiras ni roha di hami, asa marlas ni roha hami paimahon Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Sahat tu tanganmu ma tondinami dohot dagingnami, asa unang lilu hami di ujung ni ajalnami. Sai lehon tondimi manogunogu hami, asa diramoti hami. Molo hubolus hami rura ni linggoman ni hamatean i, asi ma roham. Sai pamasuk ma hami sogot tu hasonangan na sun denggan i. Amen. Di hamuna keluarga, be haning mambaen tano manang na manabur bunga, sahat hami ma tingki hamuna. Siapa tahu na naeng adong mambaen tano. Tangan kiri. Teknisnya biar nggak numpuk kalau udah muter ke sini ya. Ke sini, ke sini, Nang, biar Opung bisa lewat, Nang. Muter dari sini aja. Sini, Dek. Biar Opung bisa lewat, Dek. Selamat jalan, Pak Tua, dari Frendi. Selamat jalan, Pak Tua, dari Fani. Selamat jalan dari seluruh keluarga dari Lampung. Tambahi dulu tanah. Tambahi dulu. Si Putri. Lagi si Amora sama mamanya. Iya. Udah mutar ke sana kalau sudah. Tuntun dulu ya. Oh, apa, apa, apa? Putri. Iya, iya. Pelan, pelan, pelan. Pegang, Bang, Bang. Sini, sini. Nunga be, adong dope? Adong dope? Tauduti ma muse acaranta, marende hita sian Buku Ende nomor 338 ayat 1. Hehe do muse pamatangkon. Hehe do muse pamatangkon sian tanoman on. Hehe do muse pamatangkon sian tanoman on. Suang mangolu bahenon ni Tuhanku. Haleluya, haleluya. Suang mangolu bahenon ni Tuhanku. Haleluya, haleluya. Rap ma hita mangidohon di tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus dohot holong ni roha ni Debata Amanta, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na mandongani mamasumasu hamuna saluhutna. Amen. Pinasahat ma tingki on tu paidua hasuhuton, laho pasahathon hata mauliate tu tongatonganta. Parjolo mandok mauliate hita tu Tuhan Debata i. Tong dope hita boi sehat hita berangkat sian Medan manaruhon nangke ni angginami dison. Songon i do angka keluarga hita naung rade manghobasi ulaon terakhir di sakramen ni angginami. Saluhutna i ala ni asi ni roha ni Tuhan. Di angka pambahenan ni keluarga, tarlumobi amang pandita, parhalado ni huria HKBP Batulapan. Mauliate do dohonon nami tu hamu amang. Tangiang nami sai dipargogoi Tuhan hamu, sai tamba parbinotoan di hamu laho mangajarajari hami jemaatmu. Asa lam togu haporseaon nami di pardalanan di saleleng di portibi on. Molo ala di pambahenan nami maradophon hamu amang, ndang adong dope na uli na denggan i, alai holong na sian Tuhan i do dipake hamu sehingga boi terlaksana ulaon, ima sakramen terakhir tu angginami on. Suang songon i ma nang di angka keluarga, tarlumobi di tulang nami Sijabat, bona tulang Sijabat, bona ni ari Sijabat. Tulang, ompung. Hulahula Marpaung, abang. Dohot hulahula Marpaung. Hulahula naposo, na marhahamaranggi Siregar, Turnip. Di angka pambahenanmuna, di angka pasupasumuna tu hami pamoruonmuna, ndang tarbalos hami na denggan na binahenmu i. Tangiang nami dompak Tuhan i, sai ditambai ma ganjang ni umur di hamu, dilehon hahipason ni daging nang partondion, asa adong tongtong hamu mangajarajari hami, mamudamudahi hami, asa lam mangantusi hami menghadapi di angka ulaon las ni roha dohot duka. Pos roha nami, di na lobi hurang hami tulang, ompung, dohot hulahula nami saluhutna, ba marpanganju hamu. I dope na boi huantusi hami, ala hurang malo hami. Jadi molo tung adong pe na lobi hurang, hami minta maaf. Songon i ma na boi tarpasahat hami songon na mandok mauliate tu hamu saluhutna keluarga nami dison. Mauliate ma. Molo tung adong sampai anggingku. Jadi marsiap-siap ma annon na manutup udean, alai andorang so i marende hita nomor 347, ayat 1, ayat 1 ma tadi on. Sai masipaidaan do na porsea i. Sai masipaidaan do na porsea i. Sai masipaidaan do na porsea i. Dung sahat be langkana tu hasonangan i, tu hasonangan i, tu hasonangan i. Dung sahat be langkana tu hasonangan i, tu hasonangan i, tu hasonangan i. Songon i ma acara na boi patupa hami tu keluarga besar Sinaga, di na mulak hamu sian dolok nami on, Tuhanta ma na mangiringiring, na mamasumasu hamuna. Mauliate ma. No, tas, tas. Oh, tas. Demikian prosesi pemakaman Edi Sinaga, Kepala Dinas Lingkungan Hidup Kabupaten Simalungun yang meninggal pada Rabu, 6 April 2022, dan dimakamkan di Batu 8, Jalan Asahan, Kota Pematang Siantar. Dari Jalan Asahan, Pematang Siantar, Batak Center melaporkan. Berarti ai sengaja mangut haru. Oh, naposo bulung. Oke. Naposo. Apa yang sampai kita ini? Pandita ma parjolo calak hamu. Dos ma roha, ai sintua do tu mangihut kedaton di lap. Kedaton, tanda hamu do si Alexander Purba. Nah. Kedaton. Purba sintua do tu si. Oh iya, Alexander. Dokter. Gimana?